Tapi sakatiko pasan kabake Iya, Iya salah, Iya bapantun malam kini ko, Iya ndak batapuak sabalah tangan doh, Iya nyo. Ndak tahu dek Iya salaruik salamo nangko nyo, bapaham lah Iya tantang itu. Pasan dari Pak Buya Wan. Nampaknyo gayuang basambuik kato bajawek. Oh, makasih. Makasih. Barikuik saketek pasan kabake Iyah malam kini. Iyah, kalau tipak diri Bang Nov ka disabuik, mangkonyo nyo tibo kamari mah Iyah dia. Dek ditelepon bana dek Bian Diah tadi dia. Dek diteleponnyo dek Bian Diah, mangkonyo tibo Bang Nov malam kini di siko mah Iyah dia. Walaupun bagagek-gagek, iyo tapakai sarawa pendek ko Iyah dia. Pasan dari Bian Diah. Ada, ada ya. Ayuh, takajuik pulo Bang Nov mandanga suaro Ayuh malam kini ko yo dah. Rupo-ruponyo ancak, ancak pulo suaro Ayuh malam kini ko yo dah. Naiak sanang pulo iyo dia. Lupo Bang Nov mandanga suaro Ayuh malam kini lah iyo dia. Barikuik sasudah Ayuh tolong tikam pulo dek Elah malam kini, walaupun Elah bamanuang-manuang malam kini lah. Baa dek bamanuang-manuang Elah malam kini, tarumuak bana nampak dek Limanang malam kini ko lah dek. A bana nan tajadi naiak lah Elah di lagu ni ko. Pasan dari Limanang, 09 sarato Mak Sawir. Ayu kalau bakato atau bapantun elok-elok malam kini ko Yu, sabab pado itu kalau tipak diri Bang Nov ka datang kamari, iyo dek ulah Ayu juo mayun. Kalau dak Ayu nan badedak, mungkin dak kamari Bang Nov ko Yu ni. Nah, yo Ayu, Bang Nov di ujuang pantun, sansano Ayu tibo di rumah, baok Bang Nov di dalam mimpi ko Yu ni. Mano dari Bang Nov, Bang Usman? Oke, 5609. Don, bakarajo nan mano, mano? Saran mano? Barikuik dari 5609 dipapanjanglah ka lagu niko nak Rato Panangaran. Barikuik dari Kumbang Tuo dipapanjanglah ka lagu niko nak Rato jo Panangaran ko Jurumudi. Tingga pulo dek nan baju itam malam kini nan di sampiang Ibu Lia bana. Sia namo diak, Dimak Lamai, baa pulo status malam kini. Pasan dari Kumbang Tuo. Bapasan juolah adiak nan baju itam malam kini, tatakuik kandak Kumbang Tuo di lagu niko, Kumbang Tuo di lagu beko lah adiak labiahan dia. Itu bana pasan dari niko. Kalau namo ka disabuik, sia namo diak? Oh, Sri bana tasabuik namo ko, Kumbang Tuo, nan status lai 43, kadang-kadang 42,5 dia. Pasan dari niko. Iyolah, biar kito tinggalkan di lagu niko. Saketek kito bari bacacah, gadang kito bari bukuak. Kito puta lekok baliang-baliang, jaleh panangaran diangkek juo kartu barikuik. Basaba dulu kandak dari 0956, basaba dulu. Kito gelek Rp50.000 kandak dari Bang Nov bana malam kini ka lagunyo Si Patuang Kainggok kito lenongkan. Sairiang bana jo band dia, naiak liah dahulu di lagu niko. Dari Bang Nov mangucapkan salamaik malam dan salamaik baguras sabalah suntuak kabake mamak jo dunsanak kawan sapaguruan nan hadir malam kini. Indak dietong ciek-ciek, indak dibilang surang-surang. Dalam lingkungan salam, Bang Nov kasadonyo. Naiak liah di lagu niko. Bapasan juolah Bang Nov malalui di lagu niko, saketek juo pasan kabake iya. Ya, rumah gadang di Bukik Tinggi, bakayu gadang di Talawi, asal dapek kandak di ati, ya barabuik jo nan kini, atau barabuik jo Buya Beni. Rumah gadang di Bukik Tinggi, bakayu gadang di Talawi, asal dapek kandak di ati, ya barabuik jo Buya Beni. Bang Nov. Barikuik dari Da Polan, saketek jo pasan malam kini kabake Bang Nov. Bang Nov, dulu Pak Buya Beni ko pernah bakato kabake Da Polan, raso urang Simpang Rumbio ko, alias Liah nan badendang malam kini, jan digaduah-gaduah Bang Nov, kalau nan lain daripado Liah ko gaduah lah. Iko pamainan Buya ko mah, dia masa dari Da Polan. Kalau dak picayo Bang Nov, terus tanyo kabake Pak Buya. Barikuik dari Bintang BS, saketek jo pasan kabake Kak Lia. Kak Lia, kalau Kak Lia nan badendang malam kini, tantu Pak Buya nan sanang malam kini ko, Kak, ya. Tantu Bintang BS diam-diam sajo malam kini, alias mancaliak akak sajo malam kini. Dendangkan banalah Pak Buya di lagu riko. Pasan dari Bintang BS. Okan, sabalun ka tangan Buya lekan ya, alun kan namuah o Bang Nov malapehan ya, barabuik-rabuik ko mangko kasero dia, pasan dari Bang Nov. Banyak jariah ya. Ya, kalau Bang Nov ka disabuik dak ka payah kumbua tadorong doyan ya. Tapi kalau Bang Nov malam kini iyo tadorong bana kabake Ayu, malam kini alias Ayu Guguak bana. Sabab baitu, dek pandang partamo juo malam kini ko mah kebetulan Bang Nov tingga di Solok pulo. Yu, samo pulanglah jo Bang Nov ka Solok beko dia. Sabalun Ayu naiak di lagu niko, kito dapek pasan dari Kumbang Tuo tadi. Adiak nan baju itam naiak di lagu niko, baru tikam dek Ayu. Barikuik dari Mak Sawit, naiaklah niko baliak, sabab baitu dak dicaliak-caliak malam kini, sabana rancak, sabana manih malam kini. Patuik Kumbang Tuo manjuruah niko naiak dak? Diak naiak di lagu niko, Kumbang Tuo juo pantun. Pasan dari Mak Sawit.